En este vídeo vemos cómo Pris va a sujetar a Max para poder colocarse la correa de forma adecuada. Al igual que vimos en el otro vídeo, coge con la mano izquierda desde la cruz del arnés, coloca la correa haciendo las vueltas y sujetándolas con la misma mano, y cuando tiene sujeta la correa de forma adecuada, cambia las lazadas a la mano derecha y se acerca a la prenda para darle a Max la opción de oler de forma autónoma.